Shawa mahkawn hpe rau jawm hkawn la ngut ai hpang, dai ni anhte ni kanang n-ga de kalang bai hpang wa na matu, sharin hpawng hpe nan hpang wa na matu, Karai Kasang hpe, Karai Kasang lata hta ap na matu, akyu jahpyi jawm hpyi la ga, akyu hpyi la ga. San seng chyoi pra sa htum ai Wa Karai Kasang e, Wa Karai Kasang a chyeju hte, dapawt kalang mi numdaw hku na e, Karai Kasang gaw anhte hpe Karai Kasang a mungga hku na lam dun la majaw mung grai chyeju dum ai. Anhte gaw ndai Karai Kasang a san seng ai jep ai tara hpe gaw anhte gara hku mung n lu shatup ai ni rai nga ga, anhte yubak mara rawng ai, anhte a asak hkrung lam mahkra gaw ndai zawn e san seng ai lam mahkra hpe, jep ai tara hpe gaw n lu shatup ai re ai. Rai timung, Karai Kasang gaw hpa majaw ndai jep ai tara hpe hkan shatup na matu jaw ai ta nga yang, dai ni anhte gaw ndai jep ai tara a marang e anhte gaw Karai Kasang a man hta gade ram yubak mara kaba ai ni, anhte ni gaw si ging ai ni re ai, anhte gaw Karai Kasang a man hta hpa n dang di lu ai re ngu ai, dai lam hpe anhte hpe chye na na matu, dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw ndai jep ai tara hpe anhte hpe jaw ai re ai. Rai timung, anhte ni gaw dai hpe atsawm n chye ai rai majaw, ndai anhte ni a asak hkrung lam gaw, ndai jep ai tara hkan shatup yang shaman chyeju lu na, ndai shatup yang, n lu hkan shatup timung, dangdi namteu ran lu shatup na, ngu na anhte gaw tinang a myit masin rau sha anhte ni dai zawn e na jep ai tara hpe hkan shatup ai ni rai ga ai, dai lam mahkra gaw n re ai. Dai hpe Karai Kasang gaw anhte hpe mungga rau hpaw madun dan ya, sharin ya majaw chyeju dum ai Wa Karai Kasang e, dai na n-ga kalang mi bai anhte a wenyi lam hpe madun na matu, anhte shara ntsa hta rai timung, san seng chyoi pra wenyi hpring ja let anhte hpe lam woi madun la na matu hpe Wa Karai Kasang, nang grau nna shaman chyeju jaw bang ya rit. Ndai sharin hpawng kaw shanglawm nga nu wa hpunau ni ngai hkrai a ntsa hta rai timung, Karai Kasang kaw na sa nyan hpaji chye na hkawn hkrang ai nyan hpaji jaw bang ya rit. Madun nna, ndai gaw, anhte mahkawn shakawn ai lam, Karai Kasang hpe shakawn ai ka manawt ai lam, amyu myu lam shagu hta Wa Karai Kasang nang latsa lang shadam tup chyeju jaw ya rit. Madun nna, ndai gaw jak hting ai ni mahkra ntsa hta rai timung, wan internet line mahkra ntsa hta rai timung, Wa Karai Kasang matsan dum la ya rit, ngu na ndai hpawng nnan hpang nna ngu pret u ga, Wa Karai Kasang ta hta da, dai Nazaret wa Yesu Hkristu a mying ningsang gang let akyu ra jawm hpyi la sa htum, Wa Karai Kasang e. Amen. Ya, ndai ten gaw anhte ni lusha sha ai, yup mayu ai ten shing rai nga i, anhte myi gai li ai ten rai nga ai. Rai timung, ndai anhte a yup mayu ai myit ni mung nga na re ai, nkau dung ai na wa jang tsu ai ni mung nga na re i, asak kaba ni rai jang gaw, na na n lu dung ai lam ni mung nga na re. Rai timung, ndai ni anhte lamang hpe shang lawm ai rai jang grau nna, Karai Kasang gaw mahkawn shakawn ai lam, ka manawt ai lam hpe yu na mung, grau myit nsa n-gun lu na re ngu hpe mung tam ai. Matut na grau na ahkyak ai gaw, anhte a asak hkrung lam, wenyi asak hkrung lam hpe mungga rau lam madun la na re ai majaw, dai mungga shang wa ai ten hta anhte a myit masin grau na, Karai Kasang a chyeju hpe hkam la lu na re, ngu hpe mung kam ai hku re. Ya ndai ten hkying hta, yungwi shi, Gareng Hkawn Nu hku na, anhte hpe grai mahkawn shakawn hpe mahkawn shakawn na ten hkying rai nga ga ai, anhte rau jawm dat n-gun la ga, ngu saw shaga hku re. Jahpawt manam, jau jau dan kaw na, dan shang dan du hkra na chyeju, shadawn lu, tsun dang lu hkra, hkying dan shagu hkam la. Myit ru myit sang, myit pyaw ai lapran, magam ngang grin hkra lam woi ya, si ai hkarawng shingnim pu na, makawp maga bau si, galoi mung shakawn htum ai, tsawra myit a npawt Karai wa, ya hkap ai lam ni yawng hpe, tawt ai kau Shabrai mung n yawm ai. Haleluya, haleluya. Jahpawt manam, jau jau dan kaw na, dan shang dan du hkra na chyeju, shadawn lu, tsun dang lu hkra, hkying dan shagu hkam la. Myit ru myit tsang, myit pyaw ai lapran, magam ngang grin hkra lam woi yang, si ai hkarawp shanim pung na, makawp maga bau se. Galoi mung shakawn htum ai, tsawra myit a npawt Karai Wa. Yak hkak ai lam ni yawng hpe, tawt lai kau na atsam jaw ya ai. Dai ni du hkra, shi a tsawra myit, galoi mung n yawm ai. Haleluya, haleluya. Galoi mung shakawn htum ai, tsawra myit a npawt Karai Wa. Yak hkak ai lam ni yawng hpe, tawt lai kau na atsam jaw ya ai. Dai ni du hkra, shi a tsawra myit, galoi mung n yawm ai. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Gawn shakawn mat ai, anhte yu mu shi Karen hkawn nu hpe Karai chyeju kaba sai hku re. Karai Kasang a myit hpe hkam sha na jang gaw, chyeju shakawn na lam hkrai rai nga i. Anhte tinang na myit hpe hkam sha ga nga jang gaw, masa lam amyu myu nga ai rai majaw gaw, n hkum tsup ai zawn, myit ru myit tsang ai lam law law nga ai zawn rai timung, kaja wa, Karai Kasang a myit hpe hkam sha ga ai chyeju grai hkam sha ni rai nga ga ai. Dai ni, anhte ni gaw ya, ndai tinang a dung nta gaw i, atsawm sha rai na dung na madat lu ai dai mung Karai Kasang a chyeju rai nga ai. Matut na anhte nsa sa lu ai, hkawm sa shamu shamawt lu ai lam mahkra mung, Karai Kasang a chyeju sha re, Karai Kasang a chyeju shakawn ma ai rai nga ga ai. Chyeju kaba sai, ndai ten hta anhte hkum tsup akyu hpyi hku na, kut hkai hpung salang rai nga ai, Maran Zau Hkam hku na i, anhte hpe hkum tsup akyu hpyi na rai nga ga ai, salang Maran Zau Hkam hpe saw shaga hku re. Anhte myit mang langai hte akyu chyawm hpyi la ga. Chyoi pra, chyoi pra, san seng chyoi pra, galu kaba a htum ai, an wa Yehowa Madu Karai Kasang Wa e, nang Wa hpe akyu hpyi chyeju shakawn na hkawhkang lu la ga ai majaw, ja ja chyeju dum ga ai. Mungkan shinggyim masha ni hpe nang Wa hpan tawn hpan da na, wau sin makawp maga, jaw lu jaw sha, da mara shaman chyeju jaw nga ai, nang Wa hpe chyeju dum ga ai. Mungkan shinggyim masha ni hpe hpan tawn hpan da ai, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe mung, nang Wa hpan da ai majaw, nang Wa hpe ja ja chyeju dum ga ai. Dai ni, mali zinghka nhtoi kaja ai ahkying aten hta e, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, nai hte wa mi hkrum tsup nna, nang Wa man de hpawng de lu na, nang Wa chyum mungga hpe sharin achyin hkam la lu na, chyeju hkam la lu ga ai majaw, nachying chyeju dum nga ga ai. Madu Karai Kasang Wa e, kaji kaba langai hkrai a ntsa hta nang Wa kaw na, nang Wa mungga hpe chye na, hkap la hkawn hkrang lu na, wenyi myit masin nang Wa jaw ya rit ga. Mungga hpe htawn shalai, yen shalai ya na rai nga ai sara ni langai hkrai a myit kraw lawang, myit masin mahkra hpe mung, nang Wa hkyen lajang la ya rit. Shanhte a n-gup n-gau hpe mung, nang Wa jai lang ya rit, ngu na ja ja akyu hpyi mayu ga ai. Madu Karai Kasang Wa e, nang Wa gaw, nang Wa amyu ngu na Israela amyu hpe nang Wa san da myit dai. Anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw, chyasam myu ni rai nga ga ai. Moi ji woi ji wa ni, ji jaw nat jaw, jaw lai wa ai sai. Rai timung, dai ni nang Wa mungga hpe na la lu ga ai, hkam la lu ga ai, chyeju dum ai. Madu Karai Kasang Wa e, nang Wa gaw anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe tsawra la nna, nang Wa nchyang mayam langai hpang langai dat ya ai hpe hkam la lu ga ai majaw chyeju dum ga ai. Moi ji woi ji wa ni a prat hta, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw, nang Wa nchyang mayam sasana sara ni hpe hkap la chye ai ni n rai, anhte n ju n dawng let, anhte gawt shaden kau ai gri magra re amyu ni rai nga ga ai. Laili laika mung n chye ga ai, rai timung, nang Wa gaw tsawra myit rai nga ndai. Nang Wa gaw anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe tsawra la nna, nang Wa sasana sara ni hpe matut na dat ya hte, dai ni anhte nang Wa mungga yubak mara kaw na lawt kawt lu sai, hkye hkrang la ai mungga hpe hkam la lu sai, tengman dinghpring, chyoi pra san seng lu sai mungga hpe hkam la lu ga ai majaw, nang Wa hpe ja ja chyeju dum ga ai law. Madu Karai Kasang Wa e, nang Wa nchyang mayam rai nga ai sara kaba Awksu Pak hpe mung nang Wa san da ya ndai. Anhte Myen mungdan hta mung, nang Wa sa da ya ai nchyang mayam sara kaba Yawtat hte rau sha rai nhtawm e, anhte yubak mara kaw na lawt lu sai, hkye hkrang la ai mungga hpe anhte ndai hte wa mi hkam la lu ga ai, ja ja chyeju dum ga ai law. Madu Karai Kasang Wa e, anhte gaw nang Wa hpe chye kamsham ai ni n rai ga ai. Madu Karai Kasang Wa e, anhte gaw nang Wa mungga hpe chye hkap la ai ni n rai nga ga ai. Rai timung, nang Wa chyu sha anhte hpe lakawn la nna, nang Wa nchyang mayam ni kaw na lui pru wa ai mungga hpe anhte hkam la lu ga ai majaw, ja ja chyeju dum ga ai law. Madu Karai Kasang Wa e, ndai ahkying ten hta anhte a mungkan, anhte a mungdan, anhte ginra, kahtawng ningchyawng buga ni hta e, ana zinli hkrum hkra lam nga nga ga ai. Madu Karai Kasang Wa e, nang Wa gaw machyi makaw hpe sha jaw ya n rai. Dai machyi makaw maya mahkak hpe jaw ya nna, nang Wa mungga, hkye hkrang la sai mungga hpe anhte hpe hkam la shangun lu ai. Machyi makaw ru yak jam jau ai maya mahkak hpe jaw ya mayu ai n rai, chyeju hpe jaw ya mayu ai majaw, anhte chyeju hpe hkam la lu ga ai. Ndai ahkying ten hta machyi makaw hkrum hkra nga ni, nga shajang na ga ai. Rai timung, dai machyi makaw ai kaw na lawt kawt mai sai wa lu na mungga mung, nang Wa jaw da ya sai, chyeju dum ga ai. Ndai ahkying aten hta myit hkyi lit li, myit ru myit yak, jam jau jam hkau hkrum hkra ai ni mung nga shajang na ma ai. N lu lu n lu sha ai, kawsi hpang gara hkrum ai ni mung nga na ga ai. Rai timung, dai ni a ntsa hta, Madu Karai Kasang Wa e, nang Wa a tsawra myit hpe jaw ya let, nang Wa a yubak mara lawt lu sai lam, hkye hkrang la mungga, tengman dinghpring chyoi pra san seng sai mungga hpe hkam la lu nna, shanhte hkru hkru kat kat sha lu ai ahkying aten hpe mung nang Wa jaw la ya rit ga, chyeju dum ai. Anhte dai ni nang kaw shang lawm nga ai langai hkrai a ntsa hta mung, hkumhkrang a lusha, wenyi a lusha, nang Wa anhte hpe shakat nga majaw, ja ja chyeju dum ga ai law. Madu Karai Kasang Wa e, Wa e, ngu na akyu ara hpyi, chyeju shakawn nga ga ai re. Nang Wa chyu sha, anhte hpe hkye hkrang la ai Madu rai nga ndai. Adam hte Ewa namsi sha ai shani kaw na, anhte shinggyim masha ni gaw yubak hta si mat sai, yubak hta lup mat wa ai ni anhte rai nga ga ai. Rai timung, nang Wa a tsawra ai a marang e, nang Wa kasha shingtai Madu Yesu hpe mungkan ga de dat ya nna, mungkan ga a yubak mara gun mat wa ya sai majaw, anhte yubak mara kaw na htani htana lawt kawt lu sai. San seng chyoi pra dinghpring ai chyeju anhte hpe nang Wa jaw da ya sai majaw, ja ja chyeju dum ga ai. Dai ni, sharin hpawng hta shang lawm nga ai anhte langai hkrai a ntsa hta rai timung, nang Wa a mungga hkam la lu na myit masin kraw lawang chyeju ni nang Wa hkyen lajang da ya ai majaw, anhte dai ni madat hkam la ai ni langai hkrai, tinang madat gun kau ai n re sha, madat hkam la nna, nang Wa yubak mara lawt lu sai, chyoi pra san seng dingman dinghpring lu sai, ngu ai ndai mungga hpe rai n hkam la, rai n na la lu ai, anhte myu Jinghpaw Wunpawng sha ni, makyin jinghku myu tama, hpu kanau ni hpe sakse hkam dan lu na, mungkan chyam hkra, anhte nang Wa mungga hpe hkaw tsun sakse hkam lu na chyeju, nang Wa tawn da ya majaw chyeju dum ga ai. Nang Wa nchyang mayam ni langai hkrai a ntsa hta Wa mu galaw ya nga ai. Madu Karai Kasang Wa e, anhte hpa n chye ga ai, anhte dang di lu ga ai. Nang Wa chyu sha anhte hpe lakawn woi wa ai chyeju jaw ya nga majaw, nang Wa hpe ja ja chyeju dum ga ai. Dai ni akyu ara hpyi chyeju shakawn ai ahkying aten hta, hkye la hkrang la Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta gang let akyu ara chyawm hpyi ga ai, hpan wa Yehowa Madu Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Hkum tsup akyu hpyi mat ai, Gup Hkai nawku hpung na salang Maran Zau Hkam hpe grai chyeju kaba sai hku re, chyeju dum sai hku re. Ya ndai Passover TV hku na i anhte ni ndai 5 ya, 6 ya e mung Jinghpaw lamang hpe anhte ni hkying 6 kaw na hkying 7 du hkra galaw re. Ya ndai, dai na, mana, hpaw na hkan gaw anhte ni ndai sharin hpawng nga ai majaw jahkring mi jahkring da ai hku re. Dai majaw matut na nang kaw shang lawm ai nu wa hpunau ni mahkra mung, ya bat 5, 6 ya kaw na matut bai, ndai Jinghpaw lamang hpe mung bai galaw na re. Dai majaw yawng bai ndai kaw mung shang lawm na hpe mung tsaw shaga ai. Matut na e, dai ni sha ngu bat dai n rai sha, sharin hpawng hpe gaw hpawt ni du hkra anhte ni galaw na re. Hpawt ni jahpawt hkying 10 kaw na kalang mi bai ningtaw mi hkying 12 du hkra galaw na e, hkying 1 kaw na hkying 3 du hkra mung galaw na re. Dai majaw hpawt ni mung, tinang a jinghku jingyu manaw manang ni mahkra hpe saw shaga let rau jawm shang n-gun madat la ga, ngu na, hkam la ga, ngu na saw shaga ai hku re. Ya ndai ten hkying hta anhte ni Myitkyina ga manawt hpung, Azalea Star ga manawt hpung kaw na e, Monday to Saturday night ngu ai mahkawn ga hkrang hpe anhte ni rau jawm n-gun la na ahkying aten rai nga ga ai. Saturday night. Sometimes I wish the whole week could be It's a Saturday night. Laika hkrang hpe ka dan hta ndai ramma ni na, myi man nsam ni grai yi mani tsawm ai re. Dai mani tsawm ai lam mahkra gaw, ndai myit kraw kata kaw na Karai Kasang a myit masin rau ka ai re majaw, shanhte ndai zawn e na grai mani tsawm ai hku ka ai re. Ndai ka hpe yu ga nga jang gaw, grai loi na zawn re yang, grai loi na zawn re timung i, kaja wa tatut ka ai dan hta gaw grai yak hkak ai re. Moi ngai mung, ndai zawn e na, loi mi ka wa sai i. Rai timung, gade mi ka timung, buk hkawng masum ram sha ka jang, n mai ka mat wa i, n chye ka mat wa re. Dai majaw, ndai yu yang sha grai loi ai zawn rai timung, kaja wa tatut rai jang, ba lam ni mung nga re, rai timung, shanhte a myit masin hta ndai zawn rai kabu gara ai mungga, Karai Kasang a tsawra myit hpe hkam sha ai marang e, ndai zawn rai na mani ai hte, kabu gara hte anhte hpe ndai zawn rai na shakawn ai ramma ni hpe grai chyeju dum sai hku re. Ya ndai aten hkying hta gaw anhte ni daw raw ninghkring rai nga ai, gigi hku nna e, anhte Japan mahkawn hpe Sakura ngu ai mahkawn hpe daw raw hku nna e, kalang mi bai tum shapyaw na aten ahkying rai nga ga ai. Anhte ndai zawn rai ai Jinghpaw lamang she rai nga timung, hpan hkum hkra i, anhte ni lu madat la ai, lu yu ai re, Karai Kasang a chyeju hte ndai zawn rai lu yu rai nga ga ai. Dai majaw, ya kalang mi bai ndai daw raw ninghkring rai nga ai gigi hpe saw shaga hku re. Grai madat pyaw ai mahkawn nsen rai nga i, anhte ni she ka manut na zawn nga, music rai nga ai. Ndai gaw myit kaw na gumhtawn taw nga ai ni mung, masum mali ram gaw nga na re ngu hpe ka ma i, ndai kaw na yu dat ai ten hta, myit kaw na gumhtawn ka taw nga ai ten nga na re ngu ka mai hku re. Dai ten hta ya, ndai ten gaw kalang mi bai anhte ni Azalea, Pudau ramma ni hku na anhte hpe Lisu mahkawn hku na e, anhte hpe shakawn mahkawn mat na re, Lisu mahkawn kaw na e, anhte hpe shakawn na re, wudau ramma ni hpe saw shaga gaw re. Mimi hapa koma ko zami, sisha ma yi mi te. Tumu dia lo, shigu mu gwa gwa dia lo. Sumwa mi, ru yi le, mi le pu ru ye gwa chi. Le mo tu lo kwa mi chwe ka gu, ya ku mi ka ma te. Semya yi je chwa ma ju su pa, le su kwa dia su te. Shuru ya ma du te ja pyo ji le. Ko la ma ye de te, ro de ni nya a tu si. Ru za shi za me ma si ni bu, lu ku ya ma. Lu tu ja swa ni le, sha mu ni ba kwa bi. Molu sa kwa i je jwa ma ma ta bo. Lu sa te, to mo le, ha le bwa ma su za mu. Mu kwa mi ne i je su za mi, i de to mo dia. Mimi hapa koma ko zami, sisha ma yi te. Tumu dia lo, du tu dia lo. Ro yi le, mi ne pu lo ye kwa chi. Le mo tu lo kwa mi chwe ka gu, ya ku li ka ma te. Semya yi je chwa ma ju su pa, le su kwa dia su te. Shuru ya ma tu te ja pyo ji le. Ko la ma yi je te, ro de ni nya a tu si. Ru sa shi sa bya ma si ni bu, lu tu ya ma. Lu tu ja swa ni le, sha mu ni ma kwa bi. Molu sa kwa i je jwa ma ma ta bo. Lu sa te, to wo le, ha le wa ma su za bu. Mu kwa mi ne i je su za mi, i de to mo dia. Mimi hapa koma ko zami, sisha ma yi te. Tumu dia lo, du tu dia lo. Tumu dia lo, sa mi do de. Tumu dia lo, sa mi do de. Anhte yawng hpan hkumhkra madat lu ai rai nga i, yu n-gun la lu ai rai nga ai. Noa sanghpaw gaw, yawng du sa du myen yawng hkum ai zawn, anhte Karai Kasang a kata gaw mahkra i yawng hkum ai hpe mu mada ai hku re. Anhte mani hte dahpawt daw na, anhte ni mungga la sai i, mani mung, anhte yak hkak ai lam mahkra nga timung, grau nna Karai Kasang a myit hpe hkam sha ga yang, anhte dan grau yak hkak ai lam ni, masha ni mung law law re i. Dawi hkawhkam gaw, Dawi hkawhkam a asak hkrung lam hpe yu ga nga jang gaw, shi gaw ndai sagu rem ai aten hta, du sat du myen rau i hkrum ai katut ai rai timung, shi gaw ndai kaw na lawt lu ai zawn, ya Goliat rau hkrum timung, shi ndai hpe Karai Kasang gaw karum la na re ngu ai makam masham, Karai Kasang gaw ndai zawn re karum la ai makam masham hte shi hpe dai kaw na mung shalawt ai awng dang lu ai lam lu la ai re. Majaw dai ni anhte a asak hkrung lam hta mung, matut nna Karai Kasang a mungga hte anhte hpe mung mahkra yubak ningsin htawng kaw na sha n rai, anhte yak manghkang machyi makaw ana hkya mahkra kaw na e, anhte mungga rau mahkra tawt lai lu na re ngu hpe mung kam ai hku re. Ya kalang mi bai anhte ni matut nna, Putau Azalea Star ka manawt hpung kaw na rawang ka hkrang hpe anhte jawm n-gun yu la na ahkying aten rai nga ga ai. Ramma ni hpe saw shaga ai hku re. 13 ri hta shingwat anghpang wat na na poi. Razi mung asa lawng ga lawng sawng ri ran, hku hpa ya hpa di lam, yak woi razi mung i ni ga. Man hpe la muri hkum zip na dasi seri i ahtaw lu ni e. Razi mung na nga wa ru wing we ma ang, ning ning ara da za shai, shung na di wang baw re ga, razi mung i e. Marap gar hum mung nu shai na damai yang sha o, shau na gaw wai razi mung e. Asar ni ga me hpang ti hkat ahum lam lap she, razi mung sai shau na i ye. 2023 ri hta shingwat anghpang wat na na poi. Razi mung asa lawng ga lawng sawng ri ran, hku hpa ya hpa di lam, yak woi razi mung i ni ga. Man hpe la muri hkum zip na dasi seri i ahtaw lu ni e. Razi mung na nga wa ru wing we ma ang, ning ning ara da za shai, shung na di wang baw re ga, razi mung i ye. Marap gar hum mung nu shai na damai yang sha o, shau na baw we razi mung e. Asar ni ga me hpang ti hkat ahum lam lap she, razi mung sai shau na i ye. Marap gar hum mung nu shai na damai yang sha o, shau na baw we razi mung e. Asar ni ga me hpang ti hkat ahum lam lap she, razi mung sai shau na i ye. Razi mung sai shau na i ye. Nga ai ni yawng hpe Putau ga de woi sa mat wa ai hku re. Anhte ja gumhpraw ma ra ai sha, Putau de du mat wa ai i. Kaja wa sa ga nga yang, bungli manu hte mawtaw shabrai de grai ma ra ai rai timung, Karai Kasang a chyeju hte Putau hkan na sumla ni mahkra, dum nta wa sha, tsim sha rai na dung na lu yu ai majaw mung, grai chyeju shakawn ai hku re. Dai majaw, ya ndai ahkying ten hta gaw, Myitkyina hkawt htet de, Jinda le quartet ni hku na mahkawn buk lahkawng shakawn na ahkying aten rai nga ga ai. Rau jawm madat n-gun la ga. Shakawn ai mahkawn, nye a Karai hpe kamhpa ai lam, ai mahkawn, Karai ni yawng hta kamhpa ging htum, Karai nang rai. Ngai shakawn, ngai mahkawn, nye a Madu hpe tsawra ai lam, ngai mahkawn shakawn, yawng yawng hta ngai hpe tsawra htum ai, nang rai nga. shakawn mat wa ai, Myitkyina Women Quartet ni hte Jinda-le Quartet ni hpe grai chyeju dum sai hku re. Ya aten ahkying hta gaw, anhte grai ahkyak ai anhte a wenyi hpe lam madun da na ahkying aten rai nga ga ai. Ya shani shat mung sha ngut sai, mahkawn mung, shakawn mahkawn ni hpe mung madat la ngut sai, kahkrang ni hpe mung yu la ngut sai re majaw gaw, ya aten gaw hpa baw aten rai na ta? Ye. Ya aten gaw hpa baw aten na i, yup nga nga na aten n re ai, ngu hpe tsun mayu hku re. Samson gaw grai n-gun kaba ai i, Samson gaw n-gun grai kaba tim shi n dang ai langai mi nga ai i. Samson gaw gade n-gun ja ai wa mi rai timung, shi gaw madu jan hpe n dang ai kun, dai n rai jang hpa baw hpe n dang ai kun gaw n chye ai i. Rai timung, Samson gaw gade n-gun ja timung, yup mayu jang, shi na myi hpyi hpe n dang ai i. Dai re majaw, nang gaw nu wa hpunau ni mung ya gaw yawng hkum zup mat sai re majaw gaw, myi hpyi gara hku rai wa na kun gaw n chye timung, myi hpyi hpe e, ndai shingna rau i, dai hku madi shadaw da nhtawm e, atsawm sha de na, na hpe hpaw na e madat la ga, ngu mu tsun mayu hku re. Grai chyeju kaba sai, ndai hkying ten hta gaw, anhte hpe mungga rau lam madun na na matu, nam hkam gaw hkrung woi sara rai nga ai, Sara Mahaw Naw Mai hku na, anhte hpe mungga rau lam madun n-gun jaw la na re, saw shaga ai hku re, sara hpe. Nlaw, dai ni ndai kaw shang lawm ai, nu wa hpunau kaji kaba yawng hpe, ngai hku nna, shinggan kaw n lu hkrum timung e, ndai kaw na, yawng hpe a lu ai ahkying ten re u ga, ngu shakram dat nngai. Nga anhte Chyum mungga rau n-gun la na matu, Hebre laika daw kaba 10 e, kaji 9 kaw na 13 du hkra, hti dan na rai nga ai. Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 10, kaji 9 kaw na 13. Yu u, nang myit ra ai hku hkan galaw na ngai du sa ring ngai, nga nna bai tsun ai. Dai rai nna, hpang na lam hpe shagrin tawn da na matu, shi shawng na lam hpe yeng seng kau wu ai. Dai myit ra ai hku a gawp e, Yesu Hkristu a hkumhkrang hpe lang lata sha nawng ya ai a marang e, anhte gaw shachyoi shapra ai hkrum sagaw ai. Hebre laika daw kaba 10:9 kaw na 13 du hkra hti wa ye. Ndai mungga hpe yu jang, Yesu Hkristu a hkum hpe lang lata mi hta sha ye ap kau wa. Dai nga, ndai shawng kaw nga, Yesu hpe ap ai gaw, lang lata sha ap ai gaw, anhte yawng chye sai i, Hkristan ni. Dai ting anhte yawng atsawm n hkau ai gaw, hpa baw, atsawm n chye ai gaw, hpa baw rai. Atsawm n chye ai gaw, hpa baw rai nga jang, ndai shawng na lam hpe, ye, hpang na lam hpe yin sai, shawng na lam hpe yin seng kau na ye, hpang na lam hpe shagrin na, dai nga shawng na lam gaw hpa baw rai. Shawng na lam hpa baw rai ngu n chye sha, anhte gaw Madu Yesu hpe lang lata sha ap kau ai hkrum ai hpe gara hku chye na na rai. Dai nga dai ahkyak ai i. Dai nga anhte shawng na lam gaw hpa baw rai. Anhte mungga hte dai ni hkaja mayu ai. Ndai Jaw Jau laika daw kaba 4 i, Jaw Jau laika daw kaba 4 kaji 27 kaw na 31, 3 matut na hti mayu ai. Jaw Jau laika daw kaba 4, daw kaji 27 kaw na 31, 3. Yu maya masha langai ngai, Yehowa hkum da ai lam lama ma hta n dum shani shut hpyit tawt lai hkrup nna, mara rawng ai rai yang, shi shut ai lam chye lu jang, dai yubak a matu kumhpa di na ra n rawng ai namyi sa jaw na rai wu ai. Dai htingrai hkungga a baw hta shi a lata shi mara nna, wan nat hkungga sat ai shara e, dai hpe sat na rai wu ai. Shaloi hkinjawng wa gaw de a asai hpe layung hte mahkai la nna, tawn hkungri a nrung ni hta chya na rai wu ai. Ngam ai asai yawng hpe gaw, tawn hkungri a lagaw ninghpang e ru hkaw na rai wu ai. Mahku hkungga a sau la ai zawn, de a sau yawng shi la nna, Yehowa manam pyaw na matu hkinjawng wa gaw, tawn hkungri hta dai hpe nat na rai wu ai. Shing rai, hkinjawng wa gaw shi a matu htingrai htingrat ya na rai nna, shi gaw yubak raw dat kau ya ai hkrum na ra ai. Ndai Jaw Jau laika hti yu jang, Jaw Jau laika daw kaba 1, 2, 3, 4 hti yu jang, hpa baw rai nga, daw kaba 1 gaw wan nat hkungga na lam nga ai, ngu na shadung hkungga na lam nga ai, ndai mahkru hkungga na lam nga ai. Daw kaba 4 kaw nga hpa baw hkungga rai nga jang, dai mara raw dat kau ya de seng ai hkungga rai i. Mara hte seng ai hkungga. Naw hpa baw ga da nga, n hku galaw jang, mara kaw na raw dat kau ya na ngu. Chyum laika gaw dang dang, dawng dawng ye, dan dan leng leng ye, asan sha ga da, mara kaw na raw dat ai katut ai. Anhte gaw mara kaw na gara hku raw dat na rai, atsawm n chye shaloi, anhte gaw, kyu hpyi jang mara raw dat kau na rai sa ma ai, Madu Yesu gaw tsawra Madu, anhte a mara hpe la wa ai Madu rai majaw, Madu Yesu hpe hpyi nem tawngban na, myit pri si hkrat na, hput di di na chyu hpyi jang, Madu Yesu gaw matsan dum ai myit hte, tsawra Madu rai majaw, anhte hpe, anhte na mara hpe n sawn la ya sai, nga na anhte dai hku chyu hpyi ye. Dai timung, shawng na lam hpe Madu Yesu tsun taw nga ai. Ngai gaw nanhte hpe nye a hkum, nye a sai, lang lata sha, lang mi sha ye, nanhte a majaw si hkam ai gaw, shawng na lam a majaw re, ngu tsun taw nga n re i? Mi a Hebre laika gaw ga da. Dai nga, shawng na lam n chye sha, Madu Yesu e, nye a mara hpe raw dat kau ya rit, ngu tsun ai gaw, hpa baw hte bung ai ra? Madu Yesu na lam hpe hpa n chye sha, tinang hkrai tinang kam ai hku, Madu Yesu hpe nawku ai hte bung ai n re i? Re ye. Dai majaw, mungga atsawm hti yu na nga, anhte mungga atsawm chye na she, mungga hpe asan sha, mungga hpe htep ladi hte ye, mungga hpe chye nna she, anhte Madu Yesu hpe kamsham na, Karai Kasang hpe kamsham na nga, Karai Kasang gaw anhte hpe gara hku bungli galaw ya na rai, Madu Yesu gaw anhte na matu gara hku bungli galaw ya wa rai, anhte dai hpe atsawm sha chye na lu na rai nga ai. Dai nga, Madu Yesu gaw lang lata sha si hkam ai gaw, shawng na lam hpe yin seng na matu ngu ga da, Hebre laika daw kaba 10, 9, 10 kaw ye, kaji 9, 10 kaw ga da hte maren, Madu Yesu gaw lang lata sha si hkam ai gaw, ndai Jaw Jau laika, mara raw dat kau ya ai hte matut mahkai taw nga hpe mu lu ai. Jaw Jau laika daw kaba 4 ye ya daw kaji 27 kaw na, dai Jaw Jau laika gaw hti yu jang, mara raw dat kau ya ai lam mu ye. Ya ngai gaw yu maya masha hte seng na she tsun ai. Ndai gaw, hkinjawng agyi wa gaw mara raw dat jang, gara hku raw dat ra ai. Hkawhkam wa gaw mara raw dat jang, hpa baw hkungga hpe la ra ai. Dai hte yawng asan sha ga da ye. Dai ting anhte chyawm me yu maya masha re majaw, dai ni yu maya masha hte seng ai, ndai mara raw dat kau ya lam hpe ngai hku na lata na tsun ai re ye. Ndai gaw, Jaw Jau laika daw kaba 4, 27 kaw na ye. Htum du hka hti mai ya, ahkying ngaw nau n lu ai majaw, ngai ndai hte mi lata da re. Nu wa hpunau ni, ahkying nga jang, nta kaw htum hka bai hti la jang mu mai ye. Dai nga jang, mara raw dat kau ya na ngu asan sha ga da ai. Rai timung, Madu Yesu mara raw dat kau ya ai na shingna re i, ndai gaw, ajet chyawm me n re, shingna re, ndai Jaw Jau laika gaw, Madu Yesu pru wa na shingna re ai. Dai nga, Madu Yesu yin seng ai gaw, yin seng kau ya ai mara hpe Madu Yesu yin seng kau ya gaw, Jaw Jau laika ndai mali hpe Madu Yesu gaw tsun mayu taw nga re ai. Ndai gaw mara hte seng na she, mara lu jang, hpa baw galaw ra na rai, ndai gaw ga da ai. Mara galaw hkrup jang, Madu Yesu e, nga na hput di di na lahput kaw ye, sai pru hka, ama hkang pa pru hka, chyu hpyi jang, mara raw dat kau ya na ngu n ga da i? Roma laika kaw ma ga da ai. Mara a malai gaw si hkam hkrum ai wa re ai, si hkam hkrum ai lam re ai, ngu ga da i? Shabrai i, mara a shabrai gaw si hkam ai lam re ai, ngu Roma laika kaw ga da i? Dai majaw, ndai kaw mung ga da hpa baw rai, mara a shabrai gaw si hkrum na. Ndai ningpawt ningbang laika hti yu jang, grai laklai sha ai gaw hpa baw rai nga, masha gaw mara galaw taw nga ai, masha gaw mara shut hpyit ai ye. Rai timung, shut hpyit ai mara hpe, ngai gaw mara shut hpyit taw nga ai, masha gaw atsawm n chye hkam sha. Dai hku lam hpe, Abela hte Kain na nga ye, Kain hte Abela nga ye, mu. Kayin gaw kanau hpe san ngut ai hpang, ndai sat dat ai gaw mara re ai ngu, shi atsawm n chye na taw nga. Karai Kasang ngai kanau hpe n hku galaw gaw, ndai ram hte mi mara kaba rai, kaba yi nga na Karai Kasang hpe san taw nga. Mara hte seng na n chye hkam sha taw nga, Kayin gaw ye. Dai lam gaw, dai ni dai lam tsun yu ai n nem jaw, hpang ahkying ten lu jang, dai lam tsun dan mayu ai yaw. Dai lam ni atsawm chye mayu jang, ngai hpe matut mahkai wa ting mai yaw, ngai atsawm sha sang lang dan na. Dai ni gaw, dai kachyi mi tsun dan ai re ye. Tsun yu gaw, mara hpe masha gaw n chye hkam sha taw nga ai lam hpe tsun dan mayu ai. Hpang de masha gaw gara hku chye wa rai nga, ngai n kaja shut hpyit jang, ngai n kaja ai, dai hku kachyi kachyi chye hkam sha zawn, n chye hkam sha zawn, dai hku hte masha gaw sak hkrung wa ai. Dai zawn Mawshe na ban kaw du wa shaloi, Mawshe gaw Egutu mung kaw na masha ni grai law hpe, Hkanan mung de woi sa na matu, ndai namlam hku na she saga wa sai. Rai timung, hpa baw manghkang byin taw nga rai nga, mara hte seng na she, ndai e jahkrat da tara n nga majaw, Mawshe na matu grai yak ai. Masha 100 hpawng mi, masha 10 hpawng mi, masha 50 hpawng mi galaw na she, aya ndai pa kata gaw Mawshe gaw tara jeyang taw ra. Hpa, shanhte na matu tara ngaw n nga taw nga. Dai majaw Mawshe gaw 70 tara, tara taw ra. Dai majaw Mawshe gaw ndai lam hpe chye shaloi, Karai Kasang gaw Mawshe hpe ndai Sina bum ntsa saga na she jep ai tara jaw wa re ye, dai lam ni yawng chye wa sai ye. Jep ai tara jaw ai shaloi, Mawshe na myit kaw grai kabu ai. Karai Kasang jaw ai tara gaw 113 nga ai ye, ndai shawng sani nga jang, 613, sorry yaw, 613 nga ai. Anhte Sara Naw Seng Di mung dai hte seng na she tsun dan wa sai ye. 613 nga ai. Dai kaw she, yawng kahkyin dat ai shaloi, jep ai tara 10 byin wa i, dai hpaw, anhte Sara Brang Awng mung anhte hpe tsun dan sai ye. Jep ai tara 10 byin wa, dai gaw, galaw u nga jep ai tara hte, hkum galaw ngu tara pru wa, galaw u ngu tara nga jang gaw, galaw nan galaw ra i, hkan shatup ra sai. Hkum galaw ngu na tara nga, hpa baw galaw ra sai rai? N mai galaw hka, hkan shatup ra sai. Dai gaw jep ai tara hte seng na she, 10 byin wa. Langai mi hku bai yu nga, jep ai tara gaw le ye, Karai Kasang hte seng ai chyen mi, masha hte seng ai chyen mi re ai. Mahte laika gaw hti yu ga nga, jep ai tara gaw, na a Karai Kasang hpe ye, na a myit masin mahkra, na a myit mang mahkra, na a kraw lawang mahkra hte tsawra ra ai ye. Ngu na she, na a htingbu wa hte na a hkum hte maren, hpa baw galaw ra ai? Tsawra ra. Dai gaw jep ai tara yawng hpe yawng a madung re ai. Jep ai tara yawng hpe kahkyin dat jang, tsawra myit re ai. Masha hte seng ai, tsawra ra ai. Karai Kasang hte seng na, hpa baw byin ra ai? Tsawra ra ai. Dai hku myit yu jang, tsawra myit nga ai grai hkrak ai ye. Jep ai tara gaw ndai lachyum re ai. Hpa ting grai yak ai gaw hpa baw ra ai? Masha gaw atsawm n chye ai gaw hpa baw ra ai? Karai Kasang hte seng na anhte gaw tsawra ra ai nga na sa, Karai Kasang gaw sit shang mayu ai. Dai ting anhte gaw gara sara kaw nga ra ai, dai hpawt na, Sara Brang Awng tsun wa sai, gara sara ngu wa ahkyak ai ye. Anhte gaw gara sara kaw nga ra ai, anhte gaw shawng ningnan chye na na matu ahkyak ai. Anhte gaw lu galaw ai masha sara kaw nga i, anhte gaw n lu galaw ai sara kaw nga i, dai gaw akai ahkyak ai re ai. Anhte gaw lu galaw sara kaw nga na she, galaw na matu sakut dai gaw, sakut taw, sakut na she sa ai. Hpa baw na galaw na matu sakut dai ra? Lu galaw ai ngu sadu na ye, lu galaw ai sara kaw nga ai majaw, lu galaw ai ngu sakut dai majaw, galaw na matu, anhte gaw sakut dai, galaw na matu hpaw ai ye, dai hku htawn tsun ai. Anhte galaw ga, jep ai tara kachyi mi sha galaw timung, shaman chyeju lu hka, anhte kaja ai lam re majaw galaw ga, rai timung, ndai Roma laika daw kaba 6 kaw hti jang, nanhte gaw jep ai tara galaw ai majaw, nanhte gaw akyang kaja lu na n re ai, nanhte gaw si ai hte bung mat sai, ndai akyang hte seng na she, nanhte gaw hpa lu galaw ai n re ai ngu ga ta ye. Dai daw kaba, Roma laika daw kaba 6 kaw hti yu jang, dai lam hpe chye lu ai ya. Jep ai tara hte seng na, dai hpawt nu na ngut sai re majaw, loi shalai na ye. Nga, dai ni anhte gaw, lu galaw i, n lu galaw i, anhte gaw gara sara kaw rai, atsawm chye na she, Karai Kasang hpang de sa na nga jang, mara raw dat hkrum na nga jang, grai hkrak ai ye. Lani mi, Madu Yesu gaw ndai hpu ga tsun taw nga hpe mu lu ai. Ndai kawng hta sha wa ye, kawng hta sha wa, kang hta sha wa hte, kang hta sha wa hte ndai n kaja ai num ye, ndai shawa num gaw, grau na she, nanhte hta shawng na she, sumsing mungdan shang lu na, hku ndai shi na sape ni hpe tsun ai, sape ni gaw grai n chye na ai ga hpe mu lu ai ye. Hpa majaw rai ngu na she, nhku ga mu tsun ai, mara law law chyeju hkam la lu ai wa gaw, law law Karai Kasang hpe tsawra ai. Law law chyeju hkam sha lu wa gaw, law law tsawra ai. Kachyi sha chyeju hkam sha wa gaw, kachyi sha lu tsawra ai. Hpa tsun ai kun, Madu Yesu gaw hpa tsun mayu taw nga kun, mungga hpe hti yu jang, grai mau hpa re ye, da nga, ndai Jaw Jau laika daw kaba 4 kaw mu, Mawshe hpe Karai Kasang gaw jep ai tara sha jaw ai gaw n re ai. Hpa ma jaw ai? Sumpan sum hpe mu jaw ai. Ndai gaw, Pru Mat Wa laika 24 kaw, 25 kaw na hti yu jang, hpa lam nga rai nga, sumpan sum gap na hte seng na she, Karai Kasang gaw Mawshe hpe ndai ga htet ai ga ni hpe anhte mu lu na re ai. Dai hpe hti yu jang anhte na lu na re ai. Dai Pru Mat Wa laika 25 kaw na ye, 3 du hka anhte hti yu jang, sumpan sum gara hku gap na hte seng na she, Mawshe hpe Karai Kasang gaw dai hku ga htet da ye, hkang da ga nga ai. Dai nga jang, hpa pyi na sumpan sum hpe Karai Kasang gaw gap shangun ai rai. Grai mau hpa n re i? Dai nga, atsawm sha yu ai shaloi, hpa na rai, tara kanu shi hpe jep ai tara hpe jaw dat ai majaw re ai. Jep ai tara hpe jaw dat jang, masha gaw hpa byin na rai? Tara kata hkrat sum na re ai. Hpa byin na rai? Masha gaw n lu galaw na re ai. Jep ai tara byin ai kaw na, jaw ai kaw na masha gaw hkrat sum na lam sha nga. Hpa na nga, jep ai tara hte seng na masha gaw ayan hkrat sum ai re ai. Ndai Jaw Jau laika daw kaba 4, 27, daw kaba 4, 28, daw kaba 4 kaji 28 sha hti yu ga ye. Jaw Jau laika daw kaba 4 kaji 28. Shi shut ai lam chye lu jang, dai yubak a matu kumhpa di na ra n rawng ai namyi hta jaw na rai wu ai. Anhte gaw shut hpyit ai shaloi, hpa la sa wa rai nga, mara galaw hkrup ai shaloi, hpa la sa ra na rai, namyi la sa wa na. Nang gaw mara shut hpyit ai shaloi, nang gaw hpyi chyen tawngban ra na i, ndai mara a majaw, Karai Kasang shut hpyit sai nga na she, tingnang ai tingnang hkungga galaw ra na i, n re ai. Tingnang ai tingnang Karai Kasang hte matut mahkai galaw ra na i, n re ai. Sumpan sum de, namyi, ndai ye, ana ahkya n lawm ai, mara n nga ai, namyi langai hpe la na she, sumpan sum de dun sa wa na na. Dai shaloi hkinjawng agyi wa hpe hkrum ra na, hkinjawng agyi wa gaw, mara n nga, nga n nga jep na she, namyi ntsa gaw lata mara na she, ndai htingrai htingra galaw ai lam hpe anhte mu lu na re ai. Dai nga, mara galaw hkrup jang, hpa galaw ra na rai? Shawng nnan chye ra na gaw, tingnang gaw hpa mara galaw rai. Ndai tara, jep ai tara hte anhte gaw shawng chye ra na. Dai nga, jep ai tara hpa majaw chye ra, jaw ai rai? Sumpan sum de du lu na matu jep ai tara jaw ai n re i? Jep ai tara n nga jang, sumpan sum de gara hku sa na rai? Sa na lam n nga ai. Gara hku, mara hpe gara hku jeyang ra na rai n chye ai. Dai majaw mara a malai gaw si hkam hkrum ai lam, si hkrum ai lam re ai. Mara shabrai gaw si hkrum ai lam re ai. Dai majaw, Mawshe prat n du shi ai shaloi, masha ni gaw tingnang hkai tingnang mara hpe chye na nna she Karai Kasang kaw sa ra ai. Rai timung, Mawshe prat du wa shaloi, masha ni gaw mara hte seng na she tingnang hkai tingnang chye ai n re sha, hpa hte chye ra ai? Jep ai tara a marang e chye ra sai. Tinang kun chye ye? Tinang tinang ngai gaw mara nga i, n nga i, tinang tinang hkam sha na she, dai hku chye n re sha, hpa hte a marang e chye ra ai? jep ai tara a marang e chye ra. Taw nga jang, mara hkam sha na nga jang, tinang katinang galaw shut ai hte seng na she hkam sha ra na i? Tinang kaja ai n kaja ai hte dawdan na she mara hpe hkam sha ra na i? Ngai galaw ai mara gaw kaba ai, kaji ai, dai hte shen na she hkam sha ra na i? Dai n re jang, jep ai tara hte mara hkam sha ra na i? Jep ai tara hpe yu na she mara hpe hkam sha ra na n re i? Re i? Dai majaw Karai Kasang gaw jep ai tara hpe jaw ai. Mawshe gaw shawng nnan jep ai tara hpe hpa baw rai na jaw ai hpe atsawm n chye na majaw, jep ai tara jaw ai shaloi, masha 2000 e di wa sai. Jep ai tara jaw ai shaloi, Mawshe gaw ndai jep ai tara hte yu na she, anhte hkan shatup na she, kaja hka galaw wa ga, dai hku sawn ai e. Dai jang Mawshe gaw jep ai tara lungba lahkawng hpe hpai na she, bum ntsa kaw na yu wa shaloi, shi a masha ni gaw hpa baw galaw taw nga ra? Nga sumla ja hte e, nga sumla galaw nna she nawku taw nga, Karai Kasang wa e nga na she, sumla hpe nawku taw nga. Dai shaloi Mawshe gaw yu wa shaloi, shanhte gaw gawng u sumla nawku taw nga. Taw nga, jep ai tara gaw hpa baw ka da ra? Ngai hta laga Karai Kasang saje hpe hkum naw hkum ku. Taw nga, hkum naw hkum ku e nga, Karai Kasang laga Karai Kasang hpe nawku taw nga. N-gup kaw na gaw Karai Kasang tsun na she, gawng u hpe nawku taw nga. Hpang n rai hpa baw ra? Gawng u sumla, hkum kaw, hkum naw, hkum ku, hkum galaw. Shanhte gaw tara shut taw nga. Jep ai tara yawng kaw na Karai Kasang hte seng ai tara hpe shut taw nga, shanhte gaw. Dai majaw, Karai Kasang hte seng ai tara hta grau kaba ai tara nga ai, n nga ai. Dai shaloi Mawshe a myit gaw mu achye ai zawn e hkam sha hkrup ai. Karai Kasang hte seng ai tara shut ai rai majaw, ndai lungba lahkawng gaw hpa n mai galaw sai nga na kayat ga kau ai Mawshe gaw. Shawng nnan Mawshe gaw, Karai Kasang hpa baw na ndai lungba lahkawng hta jep ai tara, jep ai tara ka na she jaw ai rai, Mawshe gaw atsawm n chye na she ye, kayat ga kau sai. Rai timung, ya jahkring hta Mawshe gaw chye na wa, sumpan sum galaw u, sumpan sum galaw na she, san seng chyoi pra ai sara galaw u, sumpan sum galaw na she, mara raw dat kaw na tawng hkungri nung galaw u. Mawshe gaw dai chye na wa, mara gade ram galaw timung, mara shut hpyit hkrup timung, ndai mara raw dat kau ai tawng hkungri nung nga shaloi, ndai gaw namyi la sa na she, mara raw dat kau ya ai lam galaw jang, anhte jep ai tara shut hpyit ai lam nga timung, Karai Kasang gaw anhte hpe hkap la ai shara nga taw nga ai she re hka, nga na she, Mawshe kaw na, dai kaw na she, Mawshe gaw sumpan sum galaw na matu galaw hpang wa ai. Dai lam hpe anhte gaw chye na, Chyum laika, ndai Jaw Jau laika hti yu shaloi, Pru Mat Wa laika 25 hti yu shaloi, dai hpe chye na lu na re ai. Dai shaloi Mawshe gaw dai hpe chye na nna she, ndai sumpan sum galaw wa ai, Karai Kasang na nawku htingnu re ai, galaw wa ai. San seng chyoi pra ai shara gaw, san seng di htum ai shara gaw, Karai Kasang na Wenyi shingnu nna she, Israela masha ni hte arau hkawm wa ai. Israela masha ni gaw gade ram mara galaw timung, Karai Kasang hpe gade ram le le timung, Karai Kasang hpe gade ram n htan shai timung, sumpan sum nga ai majaw, dai mara raw dat kau ya tawng hkungri nung nga ai majaw, Karai Kasang hte arau, shanhte gaw lu hkawm lu sa ai, Karai Kasang makawp maga ai hpe lu hkrum sha ai, ndai lu hkrum ai, ndai sak hkrung lam hpe mu lu ai. Anhte Chyum laika hti yu jang, shawng na lam gaw ndai hku nga taw nga ai. Dai nga jang, shawng nnan tsun mayu hpa baw ra ai. Mara raw dat ai hkungga galaw mayu yang, shawng nnan hpa baw chye ra na rai? Tinang shut hpyit ai mara hpe chye ra na. Hpunau ni, anhte tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte gaw kadai ram shut hpyit ai rai, anhte gaw gara hku, gara baw masha re ai, anhte shawng nnan chye ra na. Dai hpe n chye sha, Madu Yesu gaw wudang ntsa sat si hkrum sai nga, anhte gaw kadai ram chyeju hkam la ai rai. Kachyi sha chyeju hkam sha ai ni gaw, kachyi sha Karai Kasang hpe lu tsawra na re, n re i? Chyeju le ye, htum n mahkra chyeju hkam sha ai ni gaw, Karai Kasang hpe htum n mahkra tsawra na re, re n re i? Re ye. Dai nga jang, anhte gaw kadai ram shut hpyit ai rai, kadai ram anhte gaw chyeju hkam sha rai, ndai hpe asan sha chye na na re ai, chye na ra na re ai. Dai ni, Jaw Jau laika gaw ka da ai, tinang shut hpyit ai hpe chye ai shaloi, dai nga hpunau ni gara hku shut hpyit wa ai rai anhte gaw, dai ni ngai gaw ga law hkrup sai, ndai majaw masha hkum sat, ndai jep ai tara gaw ka da ai, jep ai tara gaw ka da ai, hkum masha hkum sa, tanga ngai dai ni masha sa hkum sa, hkrup sai. Kahpu kanau hpe, ndai e, pawt singdawng hkrup jang masha sat dat hte bung nga ai. Dai nga jang, tatut n sat timung, myit kaw shut hpyit jang, masha sat dat hte bung sai. Dai ni ngai gaw shut hpyit mat sai, nga hte chye, ndai namyi la sa wa sai. Ya jahkring nga jang, masha num hpe hkum shut, masha num hpe e, myi hte, ram marin ai myi hte yu hkrup jang, dai num hte shut hpyit sai, Mahte laika daw kaba 5 e kaji 27 kaw e ka da ai. Shut hpyit hkrup sai. Dai nga jang, ha? Ngai gaw n se n sa myit n rawng ai masha nga i? Dagu tsun yu jang ye, kaya ye. Sara kaba, ndai sara kaba Uksu Ban na ye, laika buk hti yu jang ye, ngai gaw grai ra ai, dai i myit kaw hkra ai, ndai htasi n ngai nga, dai gaw hpa baw rai nga jang, nawku jawng shawng gaw da, dai LED zawn ye, kaba san ai screen hte ye, ndai sumla galaw na she scan hti ai ye, myit masin hpe scan hti ai da. Nawku jawng kata shang wa jang, nang gaw hpa baw, myit masin gaw hpa baw sumru taw nga ai, hpa baw, ndai ye, myit mang da ai, nang gaw hpa baw galaw na matu, nang gaw myit mang taw nga ai, dai hku lam ni ye, yawng scan hti na ye, langai sha sumru ai lam, langai sha n se n sa sumru ai lam ye, yawng dai gaw scan hti na she, oh, dai sumla gaw ye, dai LED galaw da ai sumla kaba san ai gaw pru wa na, nga, am ai masha ni gaw yawng tinang na myit hpe scan hti ai shaloi, yawng gaw yu taw na, tinang na myit gaw sumru ai yawng ntsa gaw ye yup shin yu ai zawn, kaba san ai gaw tinang myit mang ai, tinang langai sha sumru ai yawng dai ntsa gaw pru wa na nga madun, nawku jawng sa gwi ai masha nga na i da. Ndai gaw dung taw nga nu wa hpunau ni, dai nga jang nawku jawng sa na masha nga na i? Ngai sumru yawng, ngai mung nawku jawng sa na matu n mai byin na re i, dai hku nga ya. Langai sha sumru ai kaja lam nga i? Langai sha sumru jang, kaja ai hte n kaja ai hte grau kau law ai ra. N kaja kau law na re i, n se n sa sumru ai, masha ni hpe dang sha ai ni sumru ai i, dai nga jang grai n hkru ai i, dai nga nawku jawng sa na masha n nga ai. Anhte na myit hpe mu lu taw nga gaw kadai rai? Karai Kasang re ai. Anhte masha sat yu ja jang, sara Nawng Mai gaw yu jang, ya bunghkaw ma hkaw da ye, ndai palawng ma gai tsawm hta ga hpun da rai majaw, gai akyang kaja na zawn mu lu ai ye. Dai ting nye na myit masin kata shang dat jang, kadai gaw mu lu taw nga rai? Karai Kasang gaw mu lu taw nga majaw, gai awu asin e myit hpe mu lu na re ai. Dai majaw dai ni, anhte na myit masin, anhte gaw n lu galaw ai masha, anhte na myit masin awu asin e re ai hpe, Karai Kasang shawng gaw anhte gaw shawng chye na na du ahkyak ai. Tinang shut hpyit ai hpe chye ai. Tinang gaw gara baw shut hpyit ai rai. Dai ni nu wa ni, nu wa hpunau ni, anhte gaw Karai Kasang shawng gaw gara hku sa taw nga ra. Hkristan ni Karai Kasang shawng gaw gara hku sa taw nga ra. Karai Kasang gaw, e, dai ni ngai gaw shut hpyit ai, ndai mara hpe raw dat kau ya re. Kaja ndai n ngai sha i? Kaja ndai mara hpe Madu Yesu gaw raw dat kau ya na matu kalang sa wa na si hkam ya ra na i? Hpang kalang bai, anhte gaw dai hta kau na she matsat jahpat e shut hpyit ai lam n nga i? Anhte na myit masin hpe Karai Kasang gaw n chye i? Anhte gaw atsawm chye na ra na re i, dai lam gaw. Dai nga jang, anhte Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 6 kaji 5 i, dai hpawt mu hti wa sai i, hti yu ga. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 6 kaji 5. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 6 kaji 5. Shinggyim masha ni a n hkru n hkra ai lam ga ntsa e kaba la ai hte, shi a kraw lawang na myit maw mamaw gaw tutut n shawp nga ai hpe Yehowa mu wu ai. Shinggyim masha ni a n hkru n hkra ai lam ga ntsa hta kaba la ai. Dai nga jang, shinggyim masha ni a n hkru n hkra ai lam gaw ga ntsa hta kaba ai. Dai ni anhte sa hkrung taw nga i? Dai ni shinggyim masha ni a n hkru n hkra ai lam ga ntsa hta kaba ai ngu tsun jang, dai ni anhte sa hkrung taw nga asak hku prat i, ya ahkying aten kaw mu, n hkru n hkra ai ga ntsa kaw kaba ai ngu tsun jang, ningdang mayu ai masha nga i? N nga i? Anhte na myi hte mu lu i, n mu lu i? Mu lu i? Shinggyim masha ni n hkru n hkra lam hpe anhte na myi hte mu lu i? Re i? Dai ting, anhte na myi hte n mu lu gaw hpa baw nga rai? Hpa baw rai nga jang, shi a kraw lawang a na myit maw mamaw maw mamaw gaw tut tut n shawp ai ngu, dai lam hpe gaw anhte masha ni gaw n mu lu taw nga ai. Rai timung, dai lam hpe kadai gaw mu lu ai? Karai Kasang gaw mu lu taw nga ai hpe mu lu ai. N hkru n hkra, anhte shinggyim masha ni a myit, anhte shinggyim masha ni a yubak mara n hkru n hkra ai ngu tsun jang, yawng gaw chye na ai, masha yawng gaw. Buddha mung chye na ai, Hkristan mung chye na ai, masha ni yawng gaw mu lu ai dai hpe. Rai timung, masha ni yawng gaw n mu taw nga gaw hpa baw rai? Shanhte a kawlawang kata kaw na myit maw mamaw gaw tut tut n shawp ai hpe, masha ni gaw n mu lu taw nga n re? Dai ni nu wa hpunau ni, anhte atsum yu ga, anhte mung dai hku n mu lu ai sha, Karai Kasang gaw, "A, ngai kaw kaja ai, ngai kaw kaja ai galaw jang, kaja ai masha mai byin ai," atsum tsun yu ga. Ngai gaw ndai e, shut hpyit ai mara n galaw jang gaw, Karai Kasang ngai hpe tsawra na, dai hku tsun ai. Dai hte Chyum laika gaw hpa baw ka da ai? Anhte a myit masin maw mamaw gaw tut tut hpa baw byin ai rai? N shawp ai. Anhte a myit masin maw mamaw gaw tut tut n shawp ai ngu tsun jang, maw mamaw gaw hpa baw lawm ai rai? Kaja ai ma lawm ai, n kaja ai ma lawm ai, n re i? Maw mamaw, tut tut, tut tut ngu ai gaw hkring sa mat ai ahkying n nga, tut nawng azing ayang e, manoi, matut na she, matut manoi byin taw nga. Dai nga atsawm yu ga, anhte a n hkru n hkra ai gaw, anhte galaw ai kaw nga i, anhte myit masin kaw na hpring taw nga i, kata kaw na hpring taw nga ai. Dai majaw shinggan de le wa ai n hkru n hkra byin ai. Dai nga jang, anhte dai ni shinggan kaw galaw ai, anhte shinggan kaw byin ai hpe sha, anhte gaw yu na she n mai byin ai ngu dai hku chye na ra na n re sha, anhte na myit masin gaw maw mamaw nan tut tut n shawp taw nga hpe, chye na shum yu taw nga hpe mu lu ai. Dai majaw, Luka laika 17 e 26, 27 kaw ma ka da ai, dai kaw lam mi hti yu ga ye. Luka laika, daw kaba 17, kaji 26, 27. Luka laika, daw kaba 17, kaji 27, 26, 27. Noa a ban e byin ai zawn, Masha Kasha a nhtoi hta mung byin na ra ai. Noa gaw dai sanghpaw li kata de shang nna, sha-u ing wa let nlang hte hpe yeng seng kau ai nhtoi du hkra, masha ni gaw lu let sha let, num la num ya rai let nga nga ma ai. Noa a ban mu, ndai Lot a ban mu, masha ni gaw gara hku nga rai? Gara hku nga taw nga rai? Num la, num ya, ye, paga ga ai, lu let sha let nga taw nga. Lu let sha let, paga ga let nga taw nga. Hkring ran let. N hkring ran ai nga i, n re hkring ran ai. Rai timung, hpa baw byin taw nga rai? Karai Kasang hte seng na yawng chyasi hku sha nga taw nga ai. Myit masin maw mamaw gaw tut tut n shawp ai ngu n chye hkam sha taw nga ai. Hkring ran jang, hkring ran na she nga ai gaw hkrak ai, re ye. N hkring ran na nga hta hkring ran ai nga gaw grai hkrak ai ye. Rai timung, Karai Kasang hte matut mahkai lam gaw di taw nga hpe n chye ai. Karai Kasang hte masha ni na kanawn mazum lam gaw di mat sai hpe n chye taw nga ai masha. Dai majaw, tinang gaw hkrung ran nna she, tinang gaw lama ma kaja hka nga taw jang, Karai Kasang hte, Karai Kasang gaw ra sharawng na ngu grai kaja ai ngu tsun taw nga. Rai timung, anhte chye ra na, anhte na myit masin maw mamaw yawng gaw tut tut n shawp ai. Ndai, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 6 kaji 5 kaw ye, Noa ban gaw Karai Kasang gaw dai hku mu nna she hka de masha ni hpe jasan jaseng wa ai lam re ye. Dai nga ya anhte na ban gaw mu maren sha n re, maren sha re ai. Matut na she anhte Mahte laika daw kaba 7 kaji 17, 18 ma hti yu ga. Mahte a laika daw kaba 7, kaji 17, 18. Dai rai nna, kaja ai hpun shagu gaw ja ai asi si nga ai, hpun daw wa ai hpun chyawm gaw n ja ai asi si nga ai. Kaja ai hpun gaw kaja ai asi si ai, hpun daw wa ai hpun gaw n kaja ai asi si ai, hpun daw wa ai hpun gaw hpung taw ai hpun chye ye. Hpung taw ai hpun ngu ai, kata kaw nang nat n nga mat ai ye, kata kaw kri n nga mat ai le, Kata kaw gaw yawng latung sha nna she, shinggan gaw akawp sha nga ma dai ye. Dai shaloi hpa baw byin ai rai? Ntsa gaw yawng hpun gaw hkraw nna she, ya shing hpun yawng si ma dai ye. Ya, hpun daw wa hpun dai hpan de bung ai ye. Dai hpan hpun gaw kaja ai si n mai si ai. N kaja ai hpun gaw n kaja ai si si ai, Myen hku ka da jang, kaja ai hpun gaw kaja ai si si ai. Hpa baw lachyum ka tsun taw nga ai. Anhte gaw i masha ni gaw, kaja ai ma galaw ai, n kaja ai ma galaw ai, anhte gaw kaja ai galaw jang, salawat kaja jang, kaja ai asi si sai, ngu sa ai. Rai timung, hpa baw tsun taw nga ai, kaja ai hpun gaw kaja ai asi sha si ai, n kaja ai hpun gaw n kaja ai asi sha si ai, ngu tsun taw nga ai. Mungga atsawm yu ga, anhte kaja ai hpun ma, kaja ai asi ma, n kaja ai asi ma si ai hpun nga ai, n nga ai. Karai Kasang na shawng gaw, nanhte a kraw lawang maw maw gaw tut tut n shawt ai, n shawp ai ngu ka da majaw, masha hte seng na n kaja ai asi sha si ai ngu lachyum re ye. Dai nga hpun daw wa ai hpun gaw kadai rai? Anhte masha ni re ai ngu tsun taw nga. Dai nga jang, kaja ai hpun gaw kadai rai? Madu Yesu re ai. Madu Yesu gaw Hparishe ni na akyang hpe yu nna she dai hpe tsun taw nga ai. Dai nga, kaja ai hpun gaw kadai rai? Madu Yesu re ai. Madu Yesu gaw yawng lu galaw ye. Madu Yesu gaw Karai Kasang na kasha a la re majaw, Madu Yesu gaw yawng lu galaw ai, yawng atsam nga ai. Dai tim ga sat langai mi san na yaw, Madu Yesu n chye galaw ai langai nga ai. Hpa baw rai? Sara ndai e Madu Yesu hpe htang kaji ai ngu hkum tsun yaw, Madu Yesu n chye galaw ai langai nga ai, hpa baw rai? Mungga hti wa san n e? Madu Yesu n chye galaw langai matsing dan na yaw, yubak mara re. N kaja ai hpun n re majaw, kaja ai hpun re majaw, n kaja ai asi hte seng na Madu Yesu mai si ai, n mai si ai. N kaja ai hte seng na Madu Yesu gaw sep kawp n chye galaw ai. Re ye. Dai majaw Madu Yesu n chye galaw langai gaw n kaja ai lam re ai. Dai majaw, Madu Yesu gaw kaja ai hpun re ai. Dai majaw, n kaja ai si, n mai si ai. N mai si ai sha n e, mai nan n mai galaw taw nga ai Madu Yesu gaw, n seng taw nga ai. Mara hte n seng ai sha, ngu tsun ai ye. Mara hte n seng ai, yubak mara hte hpa mung n seng ai gaw Madu Yesu re ai. Re ye. Dai nga jang, kaja ai hpun gaw Madu Yesu re nna she, hpun daw wa ai hpun gaw kadai re ai? Anhte ni re ai. Dai nga, dai ni anhte na sara gaw gara sara re ai? Daw wa ai hpun re ai. Tut, anhte a myit matsing maw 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 tut tut n shawp ai masha ni re ai. Dai hpe shawng nnan chye na ra na. Nga, Yaku a sagun dat ai laika ye, daw kaba 2 kaji 10 kaw hti u ga, daw kaba 2 kaji 10. Yaku a shagun dat ai laika, daw kaba 2 kaji 10, kadai rai timung, tara ting hpe hkan shatup lu timung, dai hta na langai mi hpe kataw kau yang gaw, yawng hte hta ra ging ai wa rai nga ai. Tara kaw na, tara ting hpe hkan shatup ai shaloi, langai hpe kataw kau yang gaw, yawng hte hpe hpa baw byin ai? Ra ging ai ngu ga da i. Yawng hte hpe ra ging ai. Yawng hte hpe ra ging ai ngu lachyum hpe nu wa hpunau ni atsawm chye na ye. Yawng gaw, yawng hte hpe ra ging ai ngu lachyum gaw, langai mi pa n hpring tsup ai ngu lachyum rai ye. Dai nga jang, langai taw ai ngu lachyum gaw, yawng hpe mung nanhte n lu galaw ngu lachyum rai. Mi na tsun ai hku, mara hpe hkam sha ai shaloi, anhte gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, ye, Hkristan nu wa hpunau ni, mara hkam sha ai, hpa baw hte seng na mara hpe gara hku hkam sha ra? Tinang galaw ai salawat hpe sha mara hkam sha taw nga n re? Dai nga, dai ni mungga hte arau mara hkam sha ra na n re? Mungga hte anhte na mara hpe chye hkam sha ra na, mungga hte arau anhte na mara hpe chye na ra na. Dai nga, mungga gaw hpa baw ka da ra? Yawng hte hpe hpa baw byin ai ra? Yawng hte hpe ra rawng ai wa re ye, ra ging ai wa re ye, yawng hte hpe ra ging ai wa re ai ngu anhte gaw atsawm chye na ra na. Dai nga jang, mara hkam sha shaloi, tinang gaw galaw lu dum ai hpe tinang gaw Ndai gaw ngai lu galaw ai, ndai gaw mara n re ai, ngai gaw ndai gaw kataw sa ai, ndai gaw mara re ai, dai hku hkam sha ai nga jang shut ai ye. Dai nga jang, tinang na myit hte tinang Karai Kasang hpe nawku ai rai mat sai, dai hku nga jang. Hkristan law malawng gaw dai hku hkam sha ai. Tinang gaw n lu galaw hpe gaw ngai mara galaw hkup sai ngu sumru ai ye. Tinang gaw kaja ai ngu sadu ai hpe gaw, ngai gaw ndai gaw lu galaw ai ngu sadu ai. Dai majaw dai gaw kaja ai n kaja ai si kaw na sa wa ai nyan hpaji re ai. Rai timung, Karai Kasang gaw kaja ai n kaja ai si kaw na sa wa ai, ndai nyan hpaji hpe Karai Kasang gaw n hkap la ai. Karai Kasang gaw mungga hpe sha hkap la ai rai majaw, dai ni mungga hte arau, anhte gaw mara hpe anhte gaw hkam sha yu ga, dai nga, yawng hte hpe ra ging ai wa re ai ngu anhte gaw hkam sha ra na. Langai mi n chye galaw ai hpe mu jang, yawng hte hpe anhte gaw kaja wa n chye galaw ai wa re ai ngu hpe chye na ra na. Rai nme, anhte masha ga law ai, masha hte ga law hkrup ai shaloi, anhte gara hku hkam sha ra na ra? Anhte gaw laga shara kaw mu dai hku kataw na masha re ngu chye na shangun yu re, mungga hku na re ye. Dai majaw, jep ai tara hpe Israela masha ni gaw atsawm n chye na wa ai majaw, mara hpe gara hku sha hkam sha ra? Ngai gaw dai ni masha hpe shut hpyit ai, shut hpyit hkrup jang, ndai shut hpyit hkrup, ga law hkrup ai marang she sha, ndai nam yi hpe la sa wa ai. Dai majaw, hpang kalang kataw hkrup jang, hpa baw naw ra ai, nam yi la sa wa na, aya ndai kaw gungwai taw nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw Madu Yesu hpe anhte hpe jaw mayu ai lam gaw, dai hku, dai kaw sha e gumwai taw na she, dai kaw sha dau yin taw na she, anhte hpe dai hku mara kaw sha dau yin na she, hkungga nawng taw nga ai, ndai kamsham lam hpe Karai Kasang gaw n ra ai majaw, Madu Yesu hpe sa shangun na she, shawng na lam hpe yin sen kaw shangun mayu ai. Dai nga jang, matut na she anhte Yeremia daw kaba 2 kaji 13 hti yu ga i. Yeremia daw kaba 2 kaji 13. Yeremia laika daw kaba 2 kaji 13, kaning rai nme law, nye a amyu gaw lam lahkawng hta shut masai, shanhte gaw asak hka hpawk ngu ai ngai hpe kau da nna, hka n rawng lu ai ntsin htung, kaja wa ga mat ai ntsin htung tawk manu ai. Ndai gaw lam lahkawng hta shut hpyit ai. Dai gaw hpa baw ra, asak hka hpawk ngu ai Karai Kasang hpe shanhte gaw kau da ai. Nga, Karai Kasang hpe nyet kau ai, Karai Kasang hpe kau da ai, ngu na hpa baw, matut na hpa baw rai nga, hka n rawng lu ai ntsin htung hpe shanhte gaw tawk taw nga, matut na taw. Hka n rawng ai ntsin htung gaw hpa baw ra ai, anhte na akyang lailen re ai, anhte na shakut shaja ai lam re ai, hka n rawng ai, ndai ye, hka n rawng ai, ndai ntsin htum ngu ai. Anhte na akyang lailen, anhte na shakut shaja ai lam, anhte na makam masham re taw nga ai. Ndai gaw hka n rawng ai, ndai ntsin htum. Dai anhte hpa n rawng ai masha kaw na sha, tawk na she anhte kaja ai galaw jang, Karai Kasang gaw ra sharawng na re, anhte ndai e shut hpyit ai tawt lai hpe, n tawt lai ai sha, akyang kaja hkang nga jang, Karai Kasang gaw ra na re, hka n rawng ai, ndai ntsin htum hpe hkum tawk taw. Dai gaw Karai Kasang hte, Karai Kasang hpe shut hpyit ai lam re ai, ngu na she, Karai Kasang hpe kau da ai. Dai gaw hpa baw rai, mungga hte seng na hkam sha na Karai Kasang kaw n sa ai. Karai Kasang gaw jep ai tara nan langai hpe shut jang, yawng hpe kataw hte maren sha re ai. Dai nga anhte gaw hpa baw hkam sha ra na rai. Dai ni ngai gaw shut hpyit sai nga jang, masha hte ga law hkrup sai nga jang, masha num mu shut hpyit ai masha re ai, masha rai mu lagu ai masha re ai. Ya law law se ngai gaw ndai hte n hkrum katut shi na sha re ai. Dai hte hkrum jang, dai gaw hkrap sum na lam sha nga ai. Dai hku chye na shangun ra, yawng kaw kataw ai masha re ai ngu chye na ra na. Dai majaw anhte a sak hkrung lam, anhte a makam masham yawng Karai Kasang hpe ap ra na hpe tsun yu taw nga ai. Karai Kasang kaw yawng hpe kabai kau nna she Karai Kasang kaw, Karai Kasang hpang de sa na hpe Karai Kasang gaw ra sharawng taw nga ai. Re ye. Yang nga anhte mungga hpe atsawm myit kaw shang wa nna she, mungga hte rau anhte myit galai shai ga. Matut na, Esaia laika daw kaba 53 kaji 6 hti yu ga ye. Esaia laika daw kaba 53 kaji 9, anhte yawng sagu zawn lam dam mat saga ai, langai hte langai tinang lam hkan mat ga ai. Yehowa chyawm gaw anhte mahkra a yubak mara hpe shi a ntsa e mara da nu ai. Anhte yawng sagu zawn lam dam mat ga ai. Lam dam ai lachyum e, anhte yawng lam dam mat sai nga, Karai Kasang de n seng ai shara kaw sa mat sai, anhte lam dam mat sai. Ngu na she, matut na hti yu ga nga. Tinang lam hkan mat ga ai. Yehowa chyawm gaw anhte mahkra a yubak mara hpe shi ntsa e mara da nu ai. Tanga anhte na yubak mara yawng hpe shi ntsa nga Madu Yesu na ntsa re ai. Anhte yawng na yubak mara hpe Madu Yesu na ntsa mara kau ai. Mungga hta hku ka da n e, nga, nu wa hpunau ni, anhte hpe Karai Kasang, anhte hpe Madu Yesu, anhte a mara yawng hpe Madu Yesu ntsa kaw mara a shaloi, mara ai lam hpe anhte chye hkam sha masha nga i? N chye hkam sha i e. Hpa pyi na rai? Karai Kasang gaw anhte hpe n tsun ai i e. Na a mara, ngai Yesu a ntsa mara kaw na yaw nga na ahkang hpyi wa i? Ahkang n hpyi wa. Anhte yawng hpe langai hkai langai hkan tsun na Karai Kasang gaw ahkang n hpyi ai sha, Karai Kasang nan, Madu Yesu ntsa kaw anhte a mara ni hpe hpa baw galaw kau ra? Mara kau ai. Kadai gaw mara kau ra? Karai Kasang gaw mara kau ai. Dai nga anhte a mara gaw anhte ntsa kaw nga na ra i, Madu Yesu ntsa kaw nga ra na i? Madu Yesu ntsa kaw nga ra na. Dai gaw mungga re ai. Kadai gaw mara kau ra, Sara Naw Mai gaw, anhte mara yawng hpe Sara Naw Mai gaw la nna she Madu Yesu ntsa mara kau ai. N re ai, n re ai. Kadai gaw mara ra? Karai Kasang nan mara ai. Dai nga Karai Kasang mara ai nga jang, hkum mara ngu lu tsun ai masha nga ai. Sara Naw Mai gaw la na mara na nga jang, sara hkum mara ngu tsun na masha nga na re. Sara ndai mungga hte nhtan shai na sara hkum mara ngu tsun ai, tsun mayu ai masha nga na re. Rai timung, ya mara ai wa gaw kadai rai? Karai Kasang nan re majaw, hkum mara ngu tsun na lam nga i? Ningdang mayu ai masha nga i? N nga ai, Karai Kasang nan mara da ai re ai. Dai hpe chye na ra na, dai nga, dai ni anhte na mara gaw Madu Yesu ntsa kaw nga ai hpe anhte chye na ra na. Dai majaw, maya, Jaw Jau laika 4 kaw hti ai shaloi, ndai mara raw dat ai hkungga hpe, hkungga nawng mayu ai masha gaw, mara raw dat ai hkungga hpe galaw mayu ai masha gaw, shawng ningnan tinang a mara hpe chye hkam sha ra na. Tinang a mara gaw kadai ram kaba ra ai. Anhte a myit masin maw mamaw yawng gaw tutut n shawp ai hpe chye na ra na. Anhte gaw n kaja ai hpun re ngu chye na ra na. Dai nga jang, ngai gaw dai ni masha ni hpe shut hpyit ai mara sha chye na nna she, nam yi hpe la sa taw nga i. Dai ni jang, nye na prat yawng gaw shut hpyit taw nga ai, prat htum ai du hkra ngai gaw shut hpyit ai masha sha re ai, maw mamaw yawng gaw tutut n shawp ai, n kaja si sha si ai masha re ai ngu hpe chye na nna she, nam yi re ai Madu Yesu hpe la sa i. Anhte chye na ra na n re i? Tanga, anhte video file n ngai yu ga ye. Video file n ngai yu mayu ai. Ndai, Jaw Jau laika daw kaba 4 hte seng ai video file. Video file. Video, kusu video file madun ai ga hku kun je. Aw, ya, galaw taw sam sai sha, sa gaw sa da. Sorry, myit gai lawan mat na, myit gai tin mat na. Nga video file madun shi jang, anhte chyum daw mi shawng hti la ga ye. Yawhan laika daw kaba 1 kaji 29. Yawhan laika daw kaba 1 kaji 29, Yawhan a laika daw kaba 1 kaji 29. Hpang shani e Yawhan gaw shi hpang de Yesu sa wa ai hpe hkap mu wu yang, mungkan ga a yubak gun la kau ya ai Karai Kasang a sagu kasha hpe yu yu mu. Yawhan gaw baptisma hkalup sara Yawhan, dai hku tsun jang hkra ga ye. Hkalup sara Yawhan gaw Madu Yesu hte hkrum ngut nna she, hpang shani hte Madu Yesu hpe hkrum ai shaloi, gara hku tsun ai rai nga, mungkan ga a yubak mara gun la kau ai Karai Kasang a shagu kasha hpe yu u. Nga Madu Yesu gaw mungkan ga kaw sa wa hpa baw lachyum rai. Mahte laika daw kaba 1 kaji 21 kaw ga da i, ya ngai chyum laika tam na n hti sai ye. 21 kaw ga da ai. Tinang a amyu masha ni hpe, tinang a masha ni hpe, gara kaw na raw dat kau ya na matu rai. Yubak kaw na hkye hkrang la ya na matu, hkye mawai ya na matu, yubak kaw na anhte hpe kashin kamun kau ya na matu, Yesu ngu ai mying hpe shamying ra ai. Yesu na lachyum gaw hpa baw rai. Anhte yubak mara yawng mahkra hpe gun la kau ya na wa ngu lachyum re ai. Dai nga Yesu ngu lachyum gaw anhte yubak mara yawng hpe gun la kau ya ai. Dai nga jang, Yesu ntsa gaw yubak mara du mat ai hte seng na she, anhte gaw lama ma galaw ai n sha, Karai Kasang nan Madu Yesu ntsa gaw baptisma Yawhan hpe jai lang nna she, Madu Yesu ntsa gaw anhte mungkan ga a yubak mara hpe mara kau ya ye. Video file jin sai kun je ye, video file yu ga. Jesus Christ. This is what they do in the Old Testament. He brings it to the priest. The priest represents God's eyes. Examines not us, but our lamb. It's not a question of how good you are, it's a question of how good your lamb is. You have sinned. So he checks out, the lamb is good. You and I place our hands upon the lamb. All your sins goes into the lamb. That's what happened at the cross. And at the cross, all of Christ's holiness and righteousness goes into you. Amen. And the priest hands you the knife and you kill the lamb. It's our sins that put Jesus at the cross. So that we always remember that. Amen. The lamb dies in our place. The innocent lamb dies under the fires of judgment. But you walk away with the favor of God, the blessings of God, with the promises of God. Amen. Hallelujah. You have something you never had before when you came. This man is you and I, the sinner. He brings the innocent lamb, a picture of our Lord Jesus Christ. This is what they do in the Old Testament. He brings it to Ndai gaw, maya Jaw Jau laika daw kaba 4, 27 a lam re ye. Mara galaw ai masha gaw, yubak mara hpa galaw wa ai, kadai ram kaba ai ngu hpe, ndai hkinjawng agyi wa gaw, san na ahkang n nga ai. San na ahkang n nga ai, hkinjawng agyi wa na bungli gaw hpa rai nga jang, ndai mara galaw ai wa gaw la sa wa ai sagu gaw, gade ram san seng chyoi pra ai, gade ram manu dan ai hte sha seng ai. Nga jang, ndai hkungga hte seng na she, ndai mara galaw wa a manu hpe dawdan ya ai. Nang gaw mara kachyi sha galaw da ai, nang gaw mara kaba galaw da ai, dai hpe kachyi ba n mai sawn ai, hpa byin na rai. Anhte yawng gaw n kaja ai asi sha si ai masha re ai majaw, dai hte seng na dawdan da ai, dai hte seng na she garan kachyen da ai, n nga ai. Mara hte seng na she Karai Kasang gaw, kachyi sha mara mu, mara sha re ai, kaba mara mu, mara sha re ai, dai hte seng na Karai Kasang gaw garan kachyen da ai, n nga sha, nang la wa ai sagu gaw gade ram san seng chyoi pra ai mara n rawng ai hte sha seng ai. Dai ni, Jaw Jau laika gaw la wa ai sagu zawn, Anhte a matu, Madu Yesu gaw, Yawhan laika daw kaba 1, 29 kaw lawm ai e, sagu kasha, Karai Kasang a sagu kasha re ai. Madu Yesu chyawm e gaw, ndai mungkan ga a sagu kasha de n bung ai. Mungkan ga a sagu kasha gara kaw shangai wa rai. Mungkan ga kaw shangai wa nna she, mungkan ga na ahkying aten laman kaw sha sak hkrung ai. Rai timung, Madu Yesu chyawm e, Madu Yesu chyawm e, gara kaw praw pru wa rai. Madu Yesu chyawm e, sumsing mungdan kaw nga ai Karai Kasang na, htani htana mungdan kaw na she, htani htana asak lu ai, Karai Kasang na kasha la re ai, Madu Yesu gaw htani htana san seng chyaw pra ai, mara hte n seng ai Madu Yesu gaw anhte a matu sagu kasha byin ai, law chyum chye na ye. Anhte a matu jaw ai sagu gaw hkungga gaw gade ram manu dan ai dai hte sha seng ai. Nu wa hpunau ni, anhte atsawm yu ga, Madu Yesu gaw anhte a matu si hkam ai, anhte a matu lang mi hte, anhte a matu nawng ya ai, shawng na lam hpe, yin sai na hpang na lam hpe shagring na, Madu Yesu na ndai manu gaw gade ram dan ai rai. Ndai dumsu kasha zawn e, bainam kasha zawn e, namyi kasha zawn e, n re ai. Madu Yesu gaw htani htana atsam nga ai, Karai Kasang a kasha re ai, htani htana hpe up ai Karai Kasang re ai. Dai majaw, Karai Kasang na myit gaw anhte hte seng na she dai hku tinang a manu dan dik htum ai, manu nga dik htum ai, shi a kasha la hpe anhte hpe lang mi hte, lang mi jaw si hkrum na she, anhte a mara ni yawng hpe kashin kamun kau ya ai. Nga jang, Chyum daw mi hti mayu ai, Hebre laika daw kaba 9, 11, 12. Hebre laika daw kaba 9, kaji 11, 12. Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 9, kaji 11, 12. Kaji 11, 12. Hkristu chyawm gaw lata hte n gap tawn ai rai nna, ndai hpan tawn da ai mungkan ga hte n seng ai, grau kaba nna hkum tsup re ai nawku sum hta du na ra ai, nga mu nga mai ai lam ni a hkinjawng agyi tai na matu du sa ai re ai majaw, bainam hte dumsu kasha a asai hte n rai, shi hkum nan a asai hte, dai chyoi pra ai shara kata de lang lata sha shang nna, htani htana hkrang shaw la ai lam lu la nu ai. Hebre laika daw kaba 9 kaji 11, 12 gaw, Hkristu chyawm gaw lata hte n gap tawn ai rai nna, ndai hpan tawn da ai mungkan ga hte n seng ai, grau kaba nna hkum tsup re ai nawku sum hta. Tanga, dai nawku sum gaw, mungkan ga gaw Mawshe a lata, Mawshe hpe jai lang na she, masha lata de galaw da ai sumpan sum, mungkan ga gaw nga ai, ndai nawku htingnu hte n seng ai, mungkan ga hte n seng ai, hpring tsup ai gara kaw na nawku htingnu rai, lamu ntsa kaw nga ai Karai Kasang na nawku htingnu gaw, anhte a matu hpa baw galaw ngut sai rai, mara yawng hpe kashin kamun ya ngut sai, law chyum re ai. Bainam a sai, sagu kasha a sai, namyi a sai, ndai dumsu kasha a sai hte n re sa, shi a sai hte manu shadang n lu ai, ye, shadawn n lu ai shi a sai hte anhte a mara yawng hpe kashin kamun ya sai. Atsawm sha tsun lu yu ga, anhte a yubak mara hte Madu Yesu a sai gaw gara gaw grau na manu dan ai rai. Anhte a shut hpyit ai, anhte a tawt lai shut ai mara gaw grau na manu dan ai nga jang, Madu Yesu hpe n gawn n sawn ai galaw ai. Hkristan ni law malawng gaw hpa baw hte bung ai rai nga, Madu Yesu htani htana mara hpe la sa mat ai, kaja kam ai, rai timung, ya tawt lai shut ai chyawm me, Madu Yesu hpe a na majaw, ndai maitaha ya e, anhte fellowship galaw mayu ai marang e, Madu Yesu hpe tawngban na, hpyi nem tawngban na chyu hpyi ga, dai gaw hpa hte bung ai rai chye, ndai sara wun kaw sa le ye. Sara wun ye langai jahku taw nga ai, dai majaw, jahku mai si, hkum mi story ta. Sara wun ye ngai ndai gaw machyi taw nga majaw, ngai ndai yoga byin ai, dai majaw ndai si jaw rit nga na sara wun hpe sa tsun ai hte bung taw nga. Anhte hpa baw ana byin ai rai, kaja anhte gaw chye i? Siyawun gaw grau chye i? TB yoga byin ai masha gaw da, jahkru ai hte TB yoga byin ai gaw n re ye. Bat lahkawng matut na jahkru taw na, ngu na she shi gaw wait ye, hkrat wa na, ngu na lasi wa na, lasi wa na, bat lahkawng lam jahkru taw na, dai ban masha nga jang gaw, TB byin na matu jep hkring ai da. Rai timung, TB kaja byin ai i, n byin ai i, tinang dawdan mai i? N mai ai. Laika hti na daram gaw mai chye timung, kaja TB re n re ngu tinang n mai dawdan ai. Siyawun kaw sa nna she, siyawun gaw ndai dap man kayat nna she, nang gaw TB ndai shi na ndai mayan ye, jep nna she, nang gaw kaja TB nga i, n nga i, TB nga jang mung, na na TB gaw, sata 6 si lu ai TB i, sata 8 si lu ai TB i, dai ni jang resistant i, lahkawng ning si lu ai TB i, kadai gaw dawdan ya ai? Sara wun gaw yawng jep na dawdan ya ai. Dai nga anhte gaw gara hku sa na rai? Ngai gaw bat lahkawng jahkru ram rai sa ai, jahkru taw nga ai, wait mu hkrat wa ai, sara naw jep ya re, gara hku byin ai rai, sara wun gaw yawng ap ra na n re. Dai nga sara wun gaw dap man kayat ya na, sara wun gaw yawng jep ya na, sara wun gaw dawdan ai mahtai hpe anhte gaw la ra na n re. Dai ning Hkristan ni gaw hpa baw byin ai rai? E, ngai gaw dai ni shut hpyit ai majaw, ndai mara hpe raw dat kau ya rit da. Hpa baw hpe tsun ai, Madu Yesu hpe galaw shangun ai le i, tinang myit sawn ai hpe. Madu Yesu gaw anhte hta grau chye i, anhte gaw Madu Yesu hta grau chye i? Anhte gaw tut tut n shawp ai ni re ai, dai hpe chye na shangun mayu ai. Anhte na i, kachyi kajaw sha Madu Yesu hpe ap ai n re sha, anhte na prat tup hpe, prat htum hkra, anhte a tawt la ai, anhte a hkawm sa ai yawng hpe kadai hpe ap ra na rai? Madu Yesu hpe ap na she, anhte gaw n kaja ai hpun re ai, n kaja ai aru re ai, dan kau nna, asak hka hpawk re ai, Karai Kasang gaw yawng ap kau shangun mayu ai, Madu Yesu hpe yawng ap kau ra ai. Nga Madu Yesu gaw anhte a lam woi tai wa nna she, anhte a sagu woi tai nna she, anhte a shawng lam tai nna she, anhte na prat hpe kadai gaw up na rai? Madu Yesu gaw up ai, ahkang hpe lu la na re ai. Nga dai ni, anhte madat taw nga ai nu wa hpunau ni, anhte gaw Madu Yesu gaw kadai ram ap na sa ra? Tinang shut hpyit hkrup ai, kachyi kajaw sha tinang chye na ai ram sha Madu Yesu hpe ap na sa na i? Tinang prat tup, tinang a hkawm la myawng hpe Madu Yesu hpe ap na sa na i? Atsawm tsun yu ga, nga, Karai Kasang n ra ai ndai e, daw jau ai lam gaw dai lam le i, tinang na asak hka hpawk re ai Karai Kasang hpe kau tawn da nna she, n tsin n pru ai htung hpe ye matut na tawk taw nga ai. Nga dai ni anhte dai hpe atsawm myit malai lu na she, anhte na prat ting hpe anhte galaw shut ai masha re ai ngu chye nna she, namyi re ai Madu Yesu hpe hkap la nna she, Karai Kasang na htani htana sumsing mungdan gaw, anhte lata hte n galaw ai sumsing mungdan gaw, anhte a mara hpe ndai kashin kamun ai hkam la nna she, anhte gaw htani htana mara n nga ai shara de sa shangun mayu ai. Dai nga, hpang jahtum chyum daw mi hti mayu ai. Kolose laika daw kaba 2, 13, kaji 13, 14 e. Kolose laika daw kaba 2 kaji 14 e. Kolose ni kaw sagun dat ai laika, daw kaba 2 kaji 14 re. Kolose ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 2 kaji 14, anhte a shut hpyit ai yawng mayawng hte hpe shi raw dat kau ya nna, anhte hte nhtan shai ai, htet da ai ga rawng ai anhte hpe jeyang ai lata jahpan hpe kasut kau ya nu ai, wudang hta e dai hpe dit shakap let, shi dai hpe yen seng kau nu ai. Shawng na lam hpe yin seng ai, shawng na lam hpe gara hku yin seng ai rai, na gaw ga da ye. Anhte a yubak mara yawng mayawng hte hpe shi hpa baw galaw kau ra? Yawng mayawng hte hpe shi raw dat kau ya ai, ngu na shi hpa baw rai? Anhte hte mara anhte hpe jeyang ai lata jahpan hpe kasut kau ya sai. Anhte hpe jeyang, mara hte seng na anhte hpe jeyang ai lata jahpan hpe kadai gaw kasut kau ya rai? Madu Yesu a sai hte tawng hkungri ntsa gaw matsing da anhte a mara hpe, Madu Yesu a lata hte anhte hpe kasut kau ya sai, anhte mara hpe n nga mat sai, ngu na she matut na hti yu jang, wudang hta e dai hpe dik shakap let, shi dai hpe yin seng kau sai. Mara hte seng na yawng yin seng kau ya sai. Dai nga, anhte gaw mara nga ai Hkristan byin na i, mara n nga ai Hkristan byin na i? Anhte gaw sep kawp mara kachyi ba n nga ai Hkristan byin na she, anhte na prat ting hpe Madu Yesu hpe ap nawng nna she, Madu Yesu gaw lam woi tai nna she, dai ni anhte hkum sa lam gaw, Madu Yesu ngu ai sagu hpe anhte hkungga tai, anhte a matu hkungga tai na she, mara n nga ai Hkristan, dinghpring ai Hkristan byin na she, Karai Kasang hpe nawku daw jau let, anhte arau sha, hkum sa wa ga, ngu ndaram mungga n-gun la mayu ai. Dai nga, chyu hpyi na she hpungdim la ga ye. Chyu hpyi la ga. San seng chyoi pra di htum ai Karai Kasang wa e, anhte gaw mara hte seng nna she, anhte hkrai anhte ndai mara nga ai, ndai mara n nga ai, ndai mara kaba ai, ndai mara kaji ai, anhte gaw dawdan lu na lam n nga ai zawn, anhte gaw chye ai ahkang ba nga ai n re ai. Dai timung, mungga hti yu shaloi, mungga hte sha anhte na mara hpe chye hkam sha na re ai. Dai ni anhte gaw kaja n kaja ai hpun re ai, n kaja ai si sha si ai hpun re ai. Dai majaw anhte a aru gaw n kaja ai si re ai, Satan na kasha re ai ndai aru hpe dan kau nna she, Madu Yesu gaw anhte a yubak mara hte seng ai lata jahpan hpe, ndai jahpan hpe, jeyang ai jahpan hpe, shi a lata hte, shi a asai hte, anhte hpe yawng kashin kamun kaw nna she, mara yawng hpe n sawn ya sai. Ndai mungga hpe kam nna she, anhte a mara yawng hpe Madu Yesu a ntsa mara na Madu Yesu gaw yin seng kau ya sai. Wudang ntsa gaw dik shakap kau ya sai. Dai majaw, dai ni anhte gaw yubak mara kaw na lawt lu ai Hkristan rai nna she, anhte a hkum sa ai, matut na hkum sa ai lam yawng, Madu Yesu gaw lam woi tai nna she, Madu Yesu gaw sagu woi tai ya rit, Karai Kasang wa e. Nawku hpung hte arau rai u ga, Karai Kasang wa e. Dai ni na ahkying ten yawng, nang Wa gaw shaman chyeju jaw majaw, grai chyeju kaba la ai. Chyu hpyi ai shaloi, Madu Yesu mying ningsang hpe gang let akyu ra hpyi dat ga ai, Karai Kasang wa e. Amen. Yawng hpe grai chyeju kaba sai. Dai ni shanglawm ai nu wa hpunau ni mahkra hpe grai chyeju dum sai hku re, hpawt de mung anhte ni hkying 10 kaw na bai hpang na re, mani lani mi naw, anhte hpang nga ai, anhte mahkra ni mung matut na mung, anhte kahpu kanau ni, nu kying jinghku ni, hpunau manang ni mahkra hpe saw shagan na hpawt ni kalang mi bai, hkying 10 kaw na bai hpang na hpe, dai gaw atsawm shanglawm ga, ngu na saw shaga mayu hku re. Matut na hpawt ni ngut jang, anhte bat 5 bat 6 kaw ya mung, hkying 6 kaw na hkying 7 du hkra Jinghpaw lamang hpe bai matut galaw na re, dai majaw mungga n-gun la mai hku re, yawng hpe saw shaga hku re. Shanglawm ai nu wa hpunau ni mahkra hpe grai chyeju dum sai, hpawt ni bai hkrum ga.